Tallinna Kalevi peatreener Kalle Klandorf, milline on meeskonna eesmärk algavas poolfinaalseeria? Eesmärk on medal saada. Millist värvi seda mul on praegu ei ütle, sellepärast et mängud pole veel alanud. Aga medal päris kindlasti ja ma arvan, et nii meeskond, toetajad kui ma ise kah olen selle ära teeninud. Kas ära teeninud selle viimase 6 aasta tööga, mille ei ole poolfinaali jõudnud? Jah, et eks seal on meil olnud ka mõned eelnevatel aastatel olnud väga napid kaotused, kus me oleme jäänud välja. Oleme medalist ilma jäänud, ütleme niimoodi. Aga ma usun, et sellel aastal on see täiesti võimalik ja meeskond on tahtmist täis. Nii et, ja need viimased mängud näitsid, et me suudame olulised mängud enda kasuks kallutada, et miks mitte. Suuremad ehk Kalev Cramo ja Tartu Rock on täis tahtmist ka poolfinaali 3-0 ära võita. Mida kostad Rocki sellise avalduse peale? Eks neil on õigus seda öelda, vaadates eelnevat seda hooaega nendel, et nad on ikka väga hästi mänginud ja meeskond on hea sellel aastal kokku kogunenud ja treener on tugev. Aga nagu ma olen öelnud alati, et me ikka püüame mõne mänguga võita Rocki ja igal aastal on meil see õnnestunud ja ma ei näe põhjust, miks me sellel aastal ei võiks näiteks ühte või kahte mängu võita. No üks või kaks siiski finaali jõudmiseks ei piisa, nii et see tähendaks sel juhu pronksiseerijat ja nagu juba kuulsime, eesmärk on medal, nii et see tähendaks, et pronksiseerija tuleks ära võita. Nojah, kuna sõber teatas, et ta võidab Cramo ära, et siis ma jään Cramoga pronksiseerijat mängima ja kui Cramo juba sõbrale kaotab, siis ta võib mulle ka kaotada.